मान्छे गर्नुपर्छ। Bakuri medium Rana jubilee, Bakuri medium Rana jubilee Minggu Yakub Miguel Babu Shri Bhagwat Arifar number 1 Baptist Church, Burodapalli. A unit of SP Senior Registration Number Tamji Unji Unji Molloi by Unji Minji Tamji. ತಾರೀಕು ಬುಕ್ಕುಡಿತು ತಾರೀಕು ಕುಬ್ರೊಂಗೈ ಬಾಗಮಾಡಿ ಬುಕ್ಕುಡು ಮಿಂಜಿ ರಣ jubilee ಅನಾಯಿ ಮರ್ಯಾಗನ್ ಕನಿ Dainakaman Anante Pastor Matthew Roito, Dainakaman Anyanangan Reverend Titus Roito, Arengan Potan Arnin Mr. M. Bhaskar Rao, Janantima Reverend Turme Kamango, Amuda Janangan Reverend Luke Nayak, Arimba Gorjangde Kristu Abangsa Rokle, Asusunan, Tarikon Bukur Moloi Ganuyanggai Minggu Soya Kurigan Adamson Sereng Sarga Philip Mondol Aman Sereng Abangsa Noklingan Bate Sargar Eduardo Gamango Adang Gadam Onan Dunan Dumbano Gamango Aganal Kanan Asan Kristu Niti Tete Tariko Nang Minggu Yaku Miguel Boy Kan Ayam Tojong Amene Girjabai Yerifin Bar Hengre Agorjan Tuguru Angai Ambre Girjanete Atiki Tuguru Sini Bate Miguel Monoi Marraje Bate Aripa Gorjan Minggu Yaku Miguel Baku Kan Ayam Onsen Lengan Girjaninji Kan Aman Raje Animanji Kani Aboy Kumbano Gaman Bagu Andrio Roito Yagi John Gamango Unji Sharia Gamango Molloy Mojes Roito Tuguru Bujhano Gamango Kanayam Nyang Baran Lemeti Tariko Aboy Aboy Miguso Yuku Aboy Salo Nanam Andrio Roito Nyang Mar Guli Bar Ani Bukuri Tanji Minyum Baranete Atiki Ani Apunado Aboy Tariko Aboy Bagmadi Tinji Sere Nyanangma Baran Osino Gamangu Baranete Nami Siying Rajani Bakuri Gati Marnadini Sam Yakswa Gatilona Tahukda Maranji Rajani Boswa Bakuri Migamoloi Ongger Rajani Boswa Yakuri Gati Insuran Rajani Boswa Bakuri School Pasijanji Bukuri Migayaki Nyanangma Osino Gamang Aboy Pastor Matthew Recto, Deacon Lachar Kuya, Deacon Sudayo Gamango, Deacon Tiruna Recto, Deacon Nahumo Gamango. Kanebri Kantene Anindolo Jaku. Thank you. God bless you. Nanay Maraniril, Damang Kurang Sisnale, Kisale, Budi Upam Jawana Di Juga Budi Serti Tarian Tajim Sing Batin.